Артек лааҕыр Россия бары муннугуттан оҕолору түмэр. Ол курдук оҕо аймах киинигэр кубулуйбут Артек лааҕырга Саха сирин оҕолоро сынньалаҥнарын туһалаахтык атаардылар. Бу күннэргэ ахсыс сменаҕа сылдьыбыт оҕолор дойдуларыгар эргиллэн кэллилэр. Кинилэри кытта биһиги корреспондеммыт көрүстэ. Всем, всем морской привет! Всем, всем морской ответ! Вы, ребята, молодцы! Артековцы! Артек доҕордоһуу, Артек сайдыы, Артек оҕо сааспыт умнуллубат түгэнэ дэһэллэр көхтөөх оҕолор. Аатырар Артек лааҕыр ахсыс сменатыгар барыта үс сүүстэн тахса оҕо сынньанна. Ити иһигэр Саха сириттэн отуттан тахса үөрэнээччи сырытта. Кинилэр лааҕыр иһинэн ыытыллар бары тэрээһиҥҥэ кыттан, элбэх оҕону кытта билсэн, Хара муораҕа сөтүөлээн икки нэдиэлэттэн ордук кэм биллибэккэ уһунна. Артек лааҕыр диэн наһаа үчүгэй Чернай муораҕа дьэ сөтүөлээн, Чернай муората отой таххыбаппыт, быкпаппыт даҕаны. Уонна айылҕата даҕаны, салгына даҕаны наһаа үчүгэйбит отой дьикти кэрэ көстүүлээх. Ахсыс сменаҕа сылдьыбыт оҕолор олимпиадалар кыайыылаахтара, үөрэх туйгуннара, спорка, культураҕа улахан ситиилээхтэр. Эдьигээн улууһуттан сылдьар Настя Матвеева сэттис кылааһы бүтэрдэ. Кини лааҕырга улахан гала-концертка хотугу үҥкүүнү толорон улахан сэҥээриини ылла. Аан бастаан музыкам тыаһаабытыгар буоллаҕына бары хайаан көрбүттэр эйигин туох музыката тыаһаата эйигин диэн онно буоллаҕына уже атын үҥкүү бо анараа современный эйигин дьэби курдук буотах атын омуктар үҥкүүлэрэ ону буоллаҕына бары интириэһиргээн эйигин хайыһан көрбүттэрэ. Артекка хас биирдии күн аттарыллан саҥаттан саҥа көрсүһүү, тэрээһин, күрэхтэһии ыытыллыбыт. Дьэ итини барытын түмэн клип устубуттар. Онно Саша Федотов бары сценаҕа кыттыбыт. Клип называется «Артековский катерок». Суть клипа была в том, что то, что человеку не, не нужен виртуальный мир, когда он находится в Артеке. Он там отдыхает по-настоящему, а не в телефоне. Быйыл Артек лааҕыр тэриллибитэ тоҕуһан сыла туолла. Онон бу үбүлүөйдээх кэмҥэ сынньаныы оҕолорго олох ураты буолла. Сыттахтарына Артек туһунан ырыа, турдахтарына Артек туһунан ырыа. Онон дьэ олох астынан ахан кэллилэр. Бу үтүөкэн хайыҥҥа наһаа үчүгэйдик баран кэлбиттэриттэн биһи төрөппүттэр ааттарыттан дьэ туох баар бу биһи оҕолорбутугар кыттыспыт дьоннорго барылыгар улахан махталбытын оҕолор ааттарыттан, төрөппүттэр ааттарыттан тиэрдэбит. Саха сирин бастыҥ оҕолоро дойду биир бөдөҥ лааҕырыгар барар путевкаларын үөрэх министерствота уйунна. Уопсайынан быйылгыттан ыла республика үөрэнээччилэрэ аны Артекка дьылы эргиччи сынньанар буолуохтара. Екатерина Носова, Иван Семенов, Саха телевидениетэ, Дьокуускай.